saluhutna. Satu cek satu. Hudul mahita saluhutna. Horas jalada mema dihita saluhutna. Nama rasiroha dohita di minggu sadarion. Marningot dengan bahasa ni debatana mengaromoting uluta patupa pesta ulang tahun. Na 10 tahun dohot pesta gotilon. Do tahun hasadani roha. Nata patupa di tikion. Asa tutuma songon na didok ni hatai. Ia disi lasniari bedisi ma pinacumurhon. Moloboy tarpajadi bau nang be niudurhon. Parek ni jaji mauli hatubuan ni simarhalosi. Molonunga jinalo nauli sian tuhatai ikon botoon ma mamalosi. Nunga punguhi tanuang dison tapuji matuhatta pardenggan basai. Atong dihamu sude huran itu hatta dohot dihamu amang par musik nami. Didok hatan itu hatta. Puji hamu ma debata di bagasan habadiaun nai. Puji hamu ma ibana dihajak kajang di hagogon nai. Puji hamu ma ibana ala hagogon na akana sumurungi. Puji hamu ma ibana hobar tu hinagodang ni hati bulon nai. Atong manggora maho jumolo tutuhata debata pardenggan basai. Manggora maho tutuhan Yesus Kristus si paluai. Manggora maho tutur di purbadia pangapul si paroro todii. Huriana pinarbadiani tuhata. Mardongan musik na adong tasoba matuhata na sun timbuli. Godang matongon na binahin ni Jehovah tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Akan na marluilu lahu manabur. Marlupulup do sugut lahu manggotil. Maraladala pe ibana hut tangis pausung-usung boni sabur honoton. Rodo ibana sugut marlupulup mangusung akatibalanna. Ido tutu tinapul bulung bira ditoru hau torop-torop. Nunga marpung hita maria-ria luhut ma marlupulup. Hamu akadongan na hinaholongan di minggu pa 22 hondung terita tison di jo hatan itu hata do hita satoktong jaga hita sotung adong na mambaik lilu hapor syota atong ala dilon ibada na tau hangoluata si gadahonota di nguluta si ganupari haposan mahita di dautik dugi pasahaton nama tuhita godang sian nasarohata tasobahon jalata jauhon ma puji-pujiota tu ibana sangap di debata ama.
hite-hite goar di debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia. Amen. Songonod do didok Tuhan Jehova. Dang be ulahakku mengaragehon nasa na mangulu. Songon na hubay ni. Ope saleleng adong tanoon. Dang jadi macohot sa buron dohot gotilon. Ari ngali dohot arilas. Ari logo dohot rodoniari. Arian dohot borngin. Nabelga situtudo ale Jehova debatakku. Marpahean hasangapon dohot hamuliao doho. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale debata para sirohana sumurung. Tung soha sigata doa kadalanmu. Jala tung soha bilangan doa siasim di ngulu nami. Nunga dilehoko umur na gajang tu huriam HKBP tamarunangon. Gonop umur ni huriamon. 10 tahun di bagasan sadarion. Dilehoko doa kabasa-basa dohot sude pasu-pasum. Pinuji maho Tuhan siala dengan nibasam na mengaramoti dohot mangiring-iring huriam. Saleleng 10 tahunon. Tung di par mudu-mudu hodo huriam. Jala talup marlas ni roha. Sapala naung dia siho huriam. Tung parorot mahami sude ruas. Asa toktong mangolu di bagasan asini roham. Pasu-pasu parhalado saluhutna. Ruasmu. Ro di sude napung dison. Jala lehon madihami hasadao ni roha. Asa toktong sadha-sadao kami. Hobar tu pajauon tu huriam di tahun 2022. Hupasat hami tangyang pamujion namiom. Di bagasan goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Hamua kadongan nungata saubatu hata parholong rohai nungata puji hamuliau ni guarna marhite roha pamatang dohot todita nungata bongoti alamanna nabadiai atong saya jongjong mahita di uluan menatap-natap dopak tapahan saya jupang maaka na niluluan jala dapot hita matutu akan na jinalahan. Nunga saor tu hatta tu hita sapalapatikuhum toddido si pangajari manupak mapar saurat tanda di jolo makorasi madohot par saurat tanda di pudi. Asa disi surungguk disima si tata asa disi hita hudul 2 tolu halak marpungu disima saor jala sahap pasu-pasu sian tuhata di bata ido tutu saya jupang ma di huriana marhite pesta ulang tahun pesta gotilon dohot pesta tahun hasadau nirohaon songon padohan nama dok marsinenem do uruk-uruk marsilanlan aek toba nama godang dang marungut-ungut dak danak remaja dohot na pasubulung pe luhut ma marsiroha nuaing dihamuna damang dainang ro di sude situana torop debatado mual nilas di roha dame dohot haluaon ibana do haroroan di pasu-pasu dohot di ngulutta atong tahapor siai jala tahyuton maibana sian uduk dohot serep di rohata ita edehon ma sakap nang pangidoata di tuhatta masude.
sakap ng Panginoon, doon matahiripin, rodi ang kapikirata, dito hata masudin, aparangan mahatanan, tunas mo po siya'y ating saudo petar kami, at kadaman juai. Molopos rohani Yesus, tinggal di tamanai. Sonan rohos dolumut sinakopi, tadi sorgo kimunan, omus itu sumai. Kami nasa ugasan, doon humadeani. Tangi ho kamu ma patik di bata song na pinojojor di sekolah mingguta sian joloon. Patik parjolo, audo Jehovah de Batam, ninna de Batata, dan jadi merakup au bahenonmu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganamu jala dang jadi sumanomu. Manang aha na di Bonagijang, dohot na di Banua Tangaon. Lodi na di Bagasan, aek na di Ditoru di Natano. Ianggo tunggabe, si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goan ni debata yang go soture dalanna ayhona umna dosogot akka na marsineang di goanna. Patik pao paton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu, nasa siulaonmu, alay, anggo ari papituhoni, ari paradianan jepare Batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe, na mangibat di hutam, ay dina onom ari do, di top pare bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baenido ubahen na di paso-paso de bata Jahoba ari paradian nanai jala di parbadiay. Pati palimaon, ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuao jala leleng mangolu di tano nanileon ni Jawa de Batam diho. Patik panapol, unang ko mambuno. Patik papituhon, unang ko mangalakup. Patik pawaluhon, unang homanako. Patik pasiyahon, unang hoolo mahatidakon, hata nasotutu maralohon dong anjolma. Patik pasapuluhon, dang jadi halyangan nurham, bagas ni donganmu, dang jadi halyangan nurham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Amin. Biha pandok di debata tareng utu patik nasa pelui odo. Audo Jehovah de Batam nina de batata pargogo nasoh tu dosan jala parimas. Siluhon dosan yang mama tu pinoparna. Ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogo ni roha diau. Alayasido rohaku dia kena meribu-ribu akan namarholong ni roha diau. Naso mangalau si patiki. Atong rap pangidogogo mahita tu debata. Lao mangulahon nahobar tu patikna. Ale Tuhan debata saya pergugui jala dongani mahami lao mangulahon patikmi. Amin.
hamu kadongan naniasia ni Tuhan para sirohai. Halak siri masa ni debatahian dohita ala dosai. Alai nunga ditogu hita tua puan nagabe anakonna. Nunga dipapos jala dipatau rohata majalo hasesani dosata. Atong marhiras ni roha mahita madok. Asi maroham dihami. Atong tapauduk marohata mengarsak kondosat tanda gudangi. Mare de mahita. Hamu kadongan didok hatani dibata di Pesalmen 32 ayat 5. Jadi hupabotohon matu hodo sakku jaladang hukupi salaku nikudo. Topotakku ma aka pangalosyokku tu Jehovah. Jadi marpamuati doroham diutang di dosaku. Nuaing tapa jojor masude akan masa di nguluta. Dina tapa jojor sude dosa tai dia dopanna. Laos dison mahita marpadan rap dohot tuhata. Asa marhite tangiang hasesani dosa taon. Gebe jupak kita mahagogon makalacon asini rohana na burjupa saehon do sude dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sia namate. Nama naik tuba nua gijang dohom mangodiho kami. Asi roham dihami. Sai patok tong madihami rohamu lateo tuho. Oh to dipurbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahini dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marasi roha hami mangulahon lomoni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak kami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama. Anak dohot to dipurbadia. Amin.
tabege ma hata baga-baga tarengo tu hasisani dosa. So ngondo do hatani Tuhan Yesus, ro mahamu tuau hamu akan naloja jalana sorat. Hupaso nang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guru hokamu ma sian au. Aina labok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok do augakku jala neang do dohot na hupa persaton. Hasangapon madidebata dan dikijang. Amin. Udul mahamu. Mare de mahita. Bata epistel turpuk diari mingguon ita jahama marsikat soring sian Lukas 20 sada ayat pitu ro di 10 sia. Jadi di suku nasida ma ibana ninna ma adigan mama sai guru jaladia ma tadana paboa laho songgop mai alai molo dibegi hamu baritania kahamu suon dohot hagut turun unang mahamu tarsonggot aidang tarbain sosonggopi jumolo alai dang dope manigor dapot ajal nai masa malalo akan abolon akasahit bala marluat-luat nang haleon taridama akka panonggoti ro ditadana belga sian langit
laos i magabe dalan muna maka tidak konau. Ayaw mga leo tuhamu suara do tabisuhon, naso bolas aloon ng alusan ya kamu sumuna. Hoso manisaluhut jol madohamu ala guarhu. Marhite-hite benget ni roha do melua hosamuna ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabegema paduan suara pemenang seni kolaborasi antar wilayah.
hamuna haholongan nunga tajaha hatani debata epistel na mangurupi jala na modugu-dugu hita di mingguon tatada mahagogoni debata jala ita habiari maibana di pardalana ninguluta ai parwahonna hita mamilangi ari-ari ninguluta sedapotan rohana bisuk kita mengoloi ibana ope par musik nami tubuh ma tabisu didolok ni si paholon sai horas mahita sude ruas ni huria ni tuhata alarade hita bakatidakon goar ni Tuhan madurung mapardeke diaek si horu-horu durung-durung nai dapotan pora-pora sai gabe jalan maruli mahita ditorop anak dohot boru horhono ni pestata sadarion jala luhut mahita gabe martua jala mamora di pasu-pasu Tuhan atong sude mahita patuduhon lasti rohata mangyuton ni bana tuhata do mual ni pasu-pasu si hati da konota gogo matai dehon tude batamina sun gogoi sai maporus mahoga nupari tidak kon mahaporsiotai song nah tidak kon didongata sahaporsion disadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangit tohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tunibuhon ni si Maria degebe-gebea siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mete terpaja do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu dong ditanom na mulak manguru liari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di purbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen na kanabadia dohot ti hasisani dosa dohot ti hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot ti hanguluan na sorasuda amen udul mahamu tabegema kor gabungan HKBP Tamarunang dungi dilanjutkan Kor Ina HKBP Makassar.
Ina HKBP Makassar. Tarjo Tabegema Tikting Namasa di Huriata. Horas madihamu, amanami, inanami, suang songoni tahe narade hadir di bagasan di Parmingguota di bagasan Sadarion. Tabegema titing namasa di Sadarion Minggu tanggal 10 November 2022. Nama ragam. Sada, gor ni minggu ta Sadarion ima minggu pa 22 dung Trinitatis. Topik minggu na Roma arini Tuhani. Manang hari Tuhan akan tiba. 2. Pesta ulang tahun na pasapulu tuluhon. Pesta gotilon dohot pesta tahun hasadaon ni Roha HKBP Tamarunang. Sadarion ima pesta ulang tahun na pasapulu tuluhon
pesta gotilon dohot pesta taon hasadaon ni roha ni huriata. Sipul majahatit tingon, madok hata ma ketua panitia, jala sipul permingguan patu paun ni panitia do acara ulang tahun, rap marsi panganon, martuba sekolah minggu dohot mat panortoron di wilayah Sada, 2 dohot tolu, tortor ama, tortor ina, tortor lansia, dohot tortor remaja na posobulung. Asa tapai hutihut ma acarata di bagasan las niroha. Tolu, Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur. Patupaon ni huriata do Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur di hari Senin, satu hari Rabu tanggal 14, satu tanggal 16 November 2022 di HKBP Surabaya. Borhat do Pangula Nagoktiki dohot sada utusan situa di HKBP Resort Sulawesi Selatan on madohoti ulauni. Tatangyakon ma asa denggan merdalan ulauni. 4. Pertangyangan perhalado dohot keluarga. Di Patupa Huriata do pertangyangan perhalado dohot keluarga di hari Jumat tanggal 18 November 2022 nanaing ro masuk pukul 19.00 wita di bagas ni keluarga Amang Situa STJ Marpaung SH Inang LA Boru Banjarnahor STP. Nama ringanan di perumahan BPS 2 Blok B1 nomor 1. Asa Roma Sude Perhalado ni Huriata dohot keluarga mad dohoti ulauni. 5. Sabtu ceria anak sekolah minggu. Di Patupaun ni Huriata do Sabtu ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 19 November 2022 masuk pukul 17.00 wita di Bagasni Putri Silaban, Monika Silaban dohot Marta Silaban, nama alamat di Perumnas Sudiang Blok L nomor 223. Asa Roma Sude yana kota sekolah minggu madohoti ulauni. 6. Permingguan ujung tahun parhuriaon manang parningotan ni aka naung muding di minggu naro tanggal 20 November 2022 di Patupa Huriata do ujung tahun parhuriaon parmingguan di aka naung muding masuk kebaktian pukul sia 00 wita jala marhata Batak. 7. Kupon door prize pesta huria. Di pesta sadarion Patupaon ni panitia do kupon door prize dot harga 25 per kupon. Door prize on memperebutkan hadiah mixer, jus, dohot ragam hadiah na menarik. Asa marsidohot mahita manuhor kupon door prize. 8. Papungu pelian tujolo. Sadarion papungu pelian tujolo dohita sipul marjamita marhite amplop pesta gotilon. Sia ruas namar sahit. Perhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahit di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hahipason. Mlo adong sian ruas ni huriata namar sahit di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua ma tu parhalado manang padita. Ruas namar sahit. Agusta Christine Borusianipar dirawat di Jabu. 2. Amang MU Tagalung dirawat di Jabu. 10. Ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton, selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun sian tanggal pitu 1 tanggal 10 November. Saitu hatamah namangalehon pasu-pasu
dot gajang ni umur, suang songoni nang hahipason. Ruas nama ulang tahun. Sada, Winda Agustina Sihombing, 2 November. 2, Ruth Tiurma Boru Hutagalung, 7 November. 3, Marta Ananda Boru Panjaitan, 8 November. 4, Boru Sihotang, Sia November. 5, Nopel Binsar Serait, tanggal 10 November. 6, Nomensen MC Hite, 10 November. 7, LM Boru Hutapea, tanggal 10 sada November. Poda tolu ayat 10 di tangan siamun nado gajang ni umur, jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan saripeon turuas na merayakan siang tanggal 7 satu tanggal 10 tolu November. Ruas na merayahon. Keluarga JRP Gultom inang FPU Boru Lubis tanggal 7 November wilayah 2. 2, keluarga M Nababan Boru Simamora SHMH Sia November wilayah 2. Saitu hatama na say totong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Nomor 12, ruas naro tu parmingguon. Minggu tanggal 6 November 2022 yang hadir pada tanggal 6 November di Parminggota 140 halak. Sekolah minggu di tanggal 6 November 2022 12 halak. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dot ias inroha dihita tarlumobi gabe hamuliaon ni guarni tuhata. Amin. Shalom. Horas, selamat hari Minggu. Salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama, kita mengucap syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena kita semua senantiasa dalam perlindungan dan pertolongan Tuhan, sehingga pada kesempatan hari ini kita dapat beribadah di gereja kita ini. Nah, uparsangapi hami ima amang pendeta Simamora selaku pendeta resort HKBP Sulawesi Selatan. Dohot inang, dohot sude undangan naro sian ruas HKBP Raja Wali Makassar hami medok moleate amang inang sialah marniang lakkaro hamutu gereja tahun. Jadi kami sebagai panitia medok moleate amang inang napa duahon nahu parsangapi hami ima amang pendeta Hutasoit selaku uluan ni gereja tahun dohot inang dohot amang inang parhalado ni gereja tahun nang akka amanami inanami nang sude akka anggiku remaja na poso bulu doho akka ya anak kota sekolah minggu naro di bagasan perminggu sadarion oleh ate mas sude dihita saluhutna naro di perminggu tahun. Jadi pada kesempatan ini amang inang izinkan kami selaku panitia pesta ulang tahun ke-13 Pesta Gotilon dan tahun kesehatian AKBP Tamarunang tahun 2022 ini selayaknya kita mensyukuri dan dengan sukacita sebagai wujud dan rasa syukur kita kepada Tuhan
maka dengan itu kita melaksanakan perlombaan ataupun pertandingan di hari-hari sebelumnya, sebelum puncak hari ini, ya baik itu antar wilayah 1 dan 2, antar Raposo Bulung, antar Ama dan Ina, dan antar anak sekolah minggu. Jadi kita melaksanakan semua pertandingan ataupun perlombaan itu sebagai rasa syukur kita, karena pada hari ini genap gereja kita ini usianya 13 tahun. Jadi pesta Huria kali ini kita dedikasikan sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan karena atas berkat dan kasih karunia Tuhan yang senantiasa memelihara kehidupan kita hari demi hari. Jadi sebagai penutup Amang dan Inang, alalas dorohatta sudah ruas nang songoni naro sadarion di parmingguatta. Jadi rak udur mahita Amang, rak mendukung mahita Amang Inang, rak manyukses mahita di pesta ni Huriat Tanah Bolonon, moleate madihita sasude. Horas. Tarjodo hita patuduhon parbueni haporsiota dot ragam di pasu-pasuna si hamaulia teonoton nirohata tu debata ope amang padenami songon pege nasakaripang tus asimun si sadaholbung rap mangakatu gijang rap manibung tutoru habang pidong nasia sai masih jolo-joloan saya sauduran masude hita ruas ni KBP Tamarunangon sisa datahi jala saoloan tumangihon hatani Tuhan. Tapa sahat ma peliata sada a sada bedo pelia paduahon tadani para sobauta tu debata uhu taidehon ma pada ni haporsiota di pasada holong nai saluhut na porsiai. Pasada holong
Musik. Ayat sada. Di pasada holong nai, saluhut na porseai, natap jotu hasa pakirimoni, di bagasan panjodu, sada do pakirimoni, di bagasan panjodu, taradoti doni kondini, pinado duni amei. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang. Hata ni debatana nang taripar tuhita di pestata sedarion. Di namarulang tahun huriat HKBP Tamarunang, laos sekaligus di padomu dohot pesta kotilon, laos songoni di tahun kesehatian, di tonga-tonga ni huriata di sadok HKBP, sedarioma tapa ujung di tonga-tonga ni huriata di Tamarunangon. Alanita buka ma sian meliaki tolu ayat 10 sia sahatu ayat 24. Maliaki tolu ayat 10 sia sahatu 24. Dalam bahasa Indonesia biasanya dalam Meliaki 4 ayat 1 sampai 6. Meliaki 4 ayat 1 sampai 6 dalam bahasa Batak Meliaki tolu ayat 10 sia sahatu 24 mulubui meresponsori majolohita majaha akamanga kenang hujaya 10 sia jahamuan ayat 20 songlima sampai seterusnya sampai tu ayat 24. Parsirangan bolon di haroro ni na pinarbaga ni debata. Ai ida ma na Roma ari na marsigorgor songon pamurunan jala dosso durame sude halak na jukat dohot halak siulahun hajahaton gabi marjebur ma nasida bahenon ni ari na rosogot ninna Jehovah Sebaot tanga dong tadi konon na dinasida nang urat nang rating. Jadi dege-dege umum nama halak perjahat. Aido sosirabun nasida sogot ditoru ni palak ni patmuna. Diari si bahenokku ninna Jehovah Sebaot. Idama suruokku matuhamu panurirang Elia. Patujolo ni haroro ni ari ni Jehovah na bulun. Jala na sokali. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia. Melia ke-4 ayat 1 sampai 6.
bahwa sesungguhnya hari itu datang menyala seperti perapian, maka semua orang gegabah dan setiap orang yang berbuat fasik menjadi seperti jerami dan akan terbakar oleh hari yang datang itu, firman Tuhan semesta alam, sampai tidak ditinggalkannya akar dan cabang mereka. Tetapi kamu yang takut akan namaku, bagimu akan terbit surya kebenaran dengan kesembuhan pada sayapnya. Kamu akan keluar dan berjingkrak-jingkrak seperti anak lembu lepas kandang. Kamu akan menginjak-injak orang fasik, sebab mereka akan menjadi abu di bawah telapak kakimu. Pada hari yang kusiapkan itu, firman Tuhan semesta alam. Ingatlah kepada Taurat yang telah kuperintahkan kepada Musa, hambaku, di gunung Horeb, untuk disampaikan kepada seluruh Israel, yakni ketetapan-ketetapan dan hukum-hukum. Sesungguhnya aku akan mengutus Nabi Elia kepadamu menjelang datangnya hari Tuhan yang besar dan dahsyat itu. Maka ia akan membuat hati bapa-bapa berbalik kepada anak-anaknya dan hati anak-anak kepada bapa-bapanya, supaya jangan aku datang memukul bumi sehingga musnah. Demikian firman Tuhan. Dihamu kadongan na hinaholongan omma minggu na perpudi minggu Trinitatis di taonon. Ala masuk na mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon iduban na di wartatai los parningota dia kana moding tu hari minggu tanggal 20. Asa di ujung ni tahun Trinitatis naing patari dahonon na jala patuduhonon na songo dia huaso ni debata si tolu sadai ima debata ama anak dohotod di porbadia di proses di ulaonna maradopo portibiom maradopo jol manang maradopo kita di sima naing di patuduhon babua portibion babua jolmai babua akan natinopai marujung do saluhut na natinopai alayang gonahot rodi saliling nililing na ima hamuliaon ima harajaon ima surgo hasonangan na pinarade ni Tuhan. Iko marujung do hape saluhut na tangadong nakekal songo dia pe habal gaon na songo dia pe kuasa na songo dia pe habongakon na songo dia pe kekayaan na sude marujung doi tangadong nakekal di tonga-tonga ni pertibion. Ido na ginobarhon na di turpuk taon na ginobarhon ni Simeliaki. Pabuwa saluhut na hape na di pertibion iko salpu do. Iko marujung do. Alai ujung nai ima marhite haroron ni Kristus padua halihon jala di sima terjadi adong panguhumon penghakiman tu sadok jolma na di pertibion tu sadok jolma na tinopai adong ma penghakiman manang paruhuman molo lam tapatakas nakid di ayat sada sahat ayat tolu lam takas do di patuduhot disi songo dia di hari penghakimani songo dia do di hari paruhumani molo halak perjahat molo orang fasik ni nanakid di turpuktai habis matutung do songo durame seperti jerami taku botek napi genahi taman ada durame anggona seorang di Tapanuli mana di lahan-lahan pertanian pasti ditada durame molo durame ima batang ni emei nong diselesai dibuat emenai ima durame asa molo durame macam muradu terbakar jala molo dibakari pitor sadong do tinggal
Ahala memang sudah mulai sian batangna sahat tu daunna memang na gampang terbakar. Na murah matutung. Asa songonima di kobarho na kapar jahat aka siulah hajahaton na somangarade dirina di haroro ni Kristus padua alion hona tutung ma. Hona uhum ma. Pas son panutung ni jerami, panutung ni durami. Jalarak kolani hina porsuk ni jolma na sorade manomu-nomu haroro ni Kristus padua alion na ikon berahiri. Bahkan di dog, tangadong nanggo tading urat na pidangadong tading bulung na pidangadong taling manangah pidangadong tading berarti berakhir saat di si saat tu paruhumani ido ngulu ni parjahati ido ngulu ni halak na so setia jola na so taat tu debata alai yang go halak na setotong setia jala mangrade di haroro ni Kristus padua halion nasay mangulahon jala makaporsyay hata ni debata justru ibana marulupuluk pola dinakin panihal-nihalon berjingkrak-jingkrak patuduhon marulupuluk marlas ni rohado akan namar sihohot mangulu di bagasan hata ni debata jala adong muse tubur adong muse udut ni ngoluna sian ngolu di portebion ima tu ngolu na saliling nililing na manang tu ngolu na manotong. Takuboto nadong dopei edeni sikola minggu nuaing. Mulu na julu hami sikola minggu tarido didok di dalam dunia ada dua jalan lebar dan sempit mana yang kau pilih. Saya di kobarhoman na lebari ima dalan tu neraka tu hamawan tu hamatean alai nasempiti ima tu hanguluan na saliling-liling. Berarti di sini kobarhon ada dua pilihan bagi manusia, dua pilihan bagi kita. Tu dia do hita. Tu hanguluan na saling-liling na do manang tu hamatean na saling-liling na nang pegudang pergumulan sempit do dalan tu hanguluan na saliling-liling na ni na edeni sekolah minggu. Memang bahasa di kobarho sempit alam memang gudang tantangan, gudang hambatan alai halak na memenangkan tantangan dan hambatan ini ido na sahat na memiliki kehidupan yang kekal. Anggo tu dalan hamagoani termulus do. Belgado dalan na tu hamagoani lapang do. Nah berarti molotaida sian na duai macayotik do pilihan tu kehidupan na kekal alai godang do pilihan tu hamatean na senggeleng na boy manait jolmai na boy mabuat jolmai tu hamatean ala ni balgani dalan tu hamaguan. Ano na ginobarhon na molo di dok sikola minggu na songoni lebar manang balgado dalan tu hamaguani memang macam murah-murado ang gulaw tu hamaguani so pelajaran jolma maben na jahat tapula siya jaran jolma maben jahat nga diri na molo sanga dioloi dosa manang sanga sibulis mga rajay jolma pasti do holan na jahat ulaw na pasti do holan na jahat sudi pabahenan na jadi gampang do mangulahon na jahat alayang guna mangula tu ulaon na denggani ikon alon na sibulis ikon aloon na hagiot tagiot ni pamatang na ikon aloon na akka hambatan-hambatan siyan na humaliang na asaboy hita miliki asaboy hita sahat tungulu na salin-liling na asa sudah hita na yung sahat na tuwang ulun na salin-liling na nang pe memang maol pilihani nang pe memang maol na ikosirai hotay ngulu na senggiling na alay ido cita-cita jala ido harapan jala ido perbué ni hapor syauta tung mariswang do hita say tahaburjuhon marminggu mariswang do hita say tahaburjuhon manghuton hata ni debata hapidang dohot tita pernah puna di ngulu na saliling ni liling na ay bodo haruan ang peburju marminggu boy do burju mangulahon hata ni debata kabidang sahat tu surgo boy
ala dang setia di ujung ni perjalanan na dau ibana siya debata madili ibana di nguluna tetudang dapotani alai halak na manotong marsihohot setia sampai akhir, setia sampai mati ido na dapotan di ngulu na saliling ni liling alani kamang akay nang dung tajahan akin turpuhi minimal adong opat langkah-langkah nanaing si tempuhota nanaing si dalanata asa dohot tita pernapuna di ngulu na saling liling na ima diharoro ni Kristus padua halihon asa unang hona hita tuuhuman na saling liling na unang dohot hita hona tutung songon akaparjahati na perjulu di jauh hita tungulu na pauba roha manang di jauh hita untuk bertobat. Pertobatan setiap hari, pertobatan setiap saat sangat dibutuhkan bagi orang Kristen. Sangat dibutuhkan bagi setiap orang yang menyatakan dirinya sebagai pengikut Kristus. Ala setiap saat do boy hita terlena, boy hita tergoda di bahin dosa, di bahin akka na di portibion. Ido benar saya tapatuba di setiap minggu ada adong manopoti dosa. Adong manopoti dosa ala sadar rohita di ganup tiki di ganup kesempatan di perjalanan tadi portibion saigok do di bagasan dosa. Ido benar idok di hatanya detai saluhutna do merdosa mata mana pamerengan tangan do sude na dong di pamatang tei boy do merdosa. Ala ni dibutuhkan pertobatan. Dibutuhkan pertobatan setiap saat. Nang setiap beribadah hita, disima hita naik bertobat, meninggalkan manusia lama, meninggalkan kejahatan, memasuki surga, memasuki lomoni rohani debata di bagasan ngudutta. Ido nang perlu sai totong paula hula kota di bagasan ngudutta. Tangadong boy madok sahalak jolma. Pertobatan hanya sekali. Memang setiap ada kesalahan, setiap ada tindakan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan harus bertobat. Asa dipulihkan kita, asa dipaulak kita, tungolu na marojahan di bagasan lomoni rohani debata. Napaduahon halak nong bertobat, jala halak nong pauba rohana, asa dohot iba na parnapuna di ngulu na saliling nilileng na naing maniop hata ni debata dohot uhum ni debata manang patik ni debata di bagasan ngulukta. Sa totong tiupota hata ni debata ay hata ni debatado na margogoy hok kita hata ni debatado na sa totong mabuak kita manada debata nang makahulongi hita. Hata ni debatado na manungguli jalan na paingotok kita tu dia perjalanan ninguluta di tonga-tonga ni pertibion. Alani ikut tatiop gomos hata ni debata. Maniop gomos hata ni debata selalu belajar, selalu membaca firman Tuhan, selalu mendengar firman Tuhan. Di sido hita gabe dipergugoi diteguhkan. Di sido hita gabe dipatau mardalan mangula hobartulomoni rohani debata. Bahkan halak na semaniop uhum ni debata di bagasan nguluna songonak kana jinahahon ni anak kota nakin sekolah minggu pati perjulu satu pati 10 ni diajari dohita bohahita bertingkah laku bohahita mapabahenan bohahita mangulu di perjalanan tadi tonga-tonga ni portibion. Asa halak na setia di bagasan hata ni debata doh maniop uhum ni debata satro di ujung na ido na tutu na ngolo bertobat. Ido na tutu olo ibana paubahon rohana sian ngolu haportibion tu ngolu na marojahan di bagasan lomo ni rohani debata. Jala halak nong bertobat. Halak na setotong maniop hata ni debata dohot patik ni debata. Totu tari de mamuse ngulu na patuluhon di bagasan ngulut ta si ganupari.
menghadirkan harajau ni debata di setiap tindakan do pangulaut. Gabe hobar tu harajau ni debata tu lomo ni rohani debata ma sude ulaota jala nani tiroan nani ajaran na tinogu-togu ni debata ma hita mardalan di sude pardalanan ni nguluta do di sude ulaota sikano pari. Asa na nga dong behalak ng bertobat jala halak ng maniu patani debata madok molo hari Minggu badisima pajupang do debata alai di luar ni hari Minggu dang pajupang do debata. Harus setiap saat segala partikian ikon takasita patuduhon ngolu na marojahan di bagasan lomo ni rohani debata. Molo marjuala merdagang pahita patuduhon ngolu mana pataridahon harajau ni debata di ulomi. Molo pegawe pahita pataridahon ditindakan do di ulomu pabua harajau ni debata hadir jala mangula di bagasan ngolu. Manang di perdalana pehita tapataridahon ngulu na di bagasan harajau ni debata menghadirkan kerajaan Allah dalam setiap aspek kehidupan kita. Ido ngulu ni halak naung bertobat, ido ngulu ni halak naung majalo jala maniok jala na porsea di hata ni debata doh di patik doh ni debata di ngulu. Manang na di dia pehita hadir debata jala tahilala debata mangula di hita. Manang ditiki marnonang pehita do dongata, ditiki marnonang do keluarga, ingot debata harus dihadirkan. Jala harajau ni debata patarida honota di ngulu do di ulautai. Jala halak ng mangolu di bagasan pertobatan. Jala halak ng mangolu di bagasan hata ni debata na sesetia do taat maniup hata ni debata jalan nasi menghadirkan kerajaan Allah pataridahon ngulu na marujahan di bagasan lomo ni rohani debata di bagasan nguluna pasti doi gabi margogo menghadapi ragam ni tantangan menghadapi ragam ni persoalan-persoalan na dihadapi di tengah-tengah ni pertibion ala nunga hata ni debata na margogo ala halak na setia tu debata jala halak na setotong mangula ho Bartolomo ni rohani debata jala halak na setotong menghadirkan harajau ni debata di bagasan nguluna tu dia pe mangalaka dang madele be tu dia pe berdalan dang putus asa dang lilu be malang hapin na dia depan na molo jupang pe parsahiton molo jupang pe hagalion ni pamatang molo jupang pe akan boy mabe kita terdesak manang menderita di bagasan nguluta sada kekuatan di hita ala hata ni debata nunga rap dohot kita madongani hita margoguyok kita dang adong kamus be di si madele dang adong be kamus di si gabi putus asa di bagasan nguluna. Itu luar biasa di Naporsea. Itu luar biasa di ngulu ni halak Kristen selalu melihat segala sesuatu yang terjadi dalam hidupnya itu di bawah bimbingan dan penyertaan Tuhan di dalam hidup. Molo dihilalado bimbingan do penyertaan ni Tuhan di bagasan parngulon na sigano pari totu gabe marsihot may bana jalalau sido mabuak kita gabe daw siyan ulaw kajahaton. Tangadong di hata ni halak Kristen manang di kamus ni halak Kristen menghalalkan segala cara. Tangadong di kamus ni halak Kristen do kamus ni Naporsea menghalalkan segala cara. Catatan nama perlu dorak nama kainang secara khusus untuk anak-anak kami Naposo. Jangan pernah dalam benak kita menghalalkan segala cara. Ala halak na semian di bagasan hata ni debata jalan na mangulu di bagasan harajau ni debata pasti do ikut selalu diuji di bagasan nguluna dia do lomo ni roha ni debata dia do na nitulupan ni debata si ulauta si patupauta si hanguluhonot marga do di ngulu ni Naporsea na pinasupasu ni debata nang peotik daripada gudang alaidang na pinasupasu ni debata. Asa di sude perdalanan ni nguluta doi naing patarida honota naing patudu honota songon halak Naporsea
jala nong managam di haroro ni tuhata badua halihon. Jala ido nuaing na sa totong di jauhon tu hita kana porsea. Buhado hita lau manomunomu Kristus badua halihoni ikut takas nong mangulu di bagasan hata ni debata. Ido pilihan song natado nakin asa dohot kita tungulu na sanleleng na rap dohot Jesus marhasa ngapot dohot ibana gabi dohot kita mangarajay dohot ibana di harajaw nai ido baga-baga jala ido jaji ni tu hatta tu hita kana porsea tentu dangolo hita gabi tu hamatean dangolo hita gabi ihur ikut tetap do kepala ido moto ni na porsea ido diajar hon di hata ni debata. Asa buhay sa hatu si ikon na totong mian mangula mangolo ho Bartolomeo ni rohan ni debata jala maninggalhon aka ulaon aka bako hajahaton na sohinalomohon ni rohan ni debata. Minggut ta sadarion di dok di wartatai topik na Roma Tuhanin. Hari Tuhan akan tiba. Urang do nabui majujur-jujur di portibion naing HP holan si napaliduhok kita doing. Adong nama dok tahun sekian bulan sekian kiamat nama portibion marujung nama portibion ninna i dangulu nina porsea. Anggongulu ni na porsia alay say mai maduhita di haroro ni Kristus badua halion alay dang taboto sa di hari tikina boy do annos sa tong minit nai boy do annos sa dari nai boy do sa minggu nai holani na pinangido na siya kita selalu siap sedia radehita manom-nomu di harorona marhite na setotong mangula-ulaon lomo ni rohan debatan na tado nakin pertobatan sahatu na totong mangula lomo ni rohan ni debata di bagasan ngulut. Mengeradi diri, waspada, dungo, asa, doh tita, parna puna di nguru na sendiri. Ai songon haroro ni panako do haroro na molo di dok songon haroro ni panako, dang taboto sa di hari ro panako. Ai sugeri taboto haroro ni panako, dang adong nama gua jolma. Dang adong nama gua mobil, dang adong nama gua sepeda motor, dang adong na mungkin kebongkaran di Jabuna. Molo taboto sa di hari haroro ni panako. Ala su taboto do bendaulo kehilangan. Ai bodo raphudul dang taboto sa di hari dibuat pencopet dompeta. Angko taboto lo membuat dompeta do ibana pasti tertatiuk do tangan nai. Jadi rakyat kehilangan akan siap siaga nadungo. Songoni do hita di nama nomu haroro ni Tuhan Yesus. Dang taboto tikina alai Roma ibana holan siap kita di sido hita do pernah puna di ngulu na sanggilna songon parupuan na sapului 5 na siap mabuam miyak ido na dohot tu harajauni ido na dohot tu harwani alai na so siap dang dohot masuk tu pitui tertinggal mana sida alani so tungarong na tertinggal hita so tungarong na terlalap hita selalu ma waspada selalu ma radi jala tapai mama haroronai alai pasti do ibana ro lo manomu hita pasti do ro ibana lo manghumi hita akan na mangula hajahaton tuhu mamai akasula na denggan na magporsea di hata ni debata naolo bertobat ido majalo hanguluan na saliling-liling na amin martang yang mai mauliate matuhad di hatam nang sahat hami di bagasan sedarion nabadjo hami asa tung mangarade hami manomono di harorom ay pasti doroho manomu hami manghumi hami akka perjahat gabe tuhamatian na seling-giling na siulah lomoni roham tuanguduan na seling-giling na ido nahupa sita hami nahu hirip pami di ngodu nami dohot tami pernah puna di ngodu na sendring na ng pinaradami atong Tuhan sayurupi hami pauba rohanami tinggal honon nami bakko dohot
ngulu na somaro jahat di bagasak ko. Pamonak kami sotong makanguluhon hatam. Pamonak kami totong dapat tuduhon hara jomblo di sudi perdalanan ngulu nami manang na di dia pehami. Asa tutu Tuhan monak kami jara dohot hami pernah puna di ngulu na sering leningna. Ala nama niyo pahatam na mangulu di bagasak ko jalan na seolo pa ubarohana ido na mangarade diri mangarade roha nguluna lau majalo hanguduan na seliling-liling. Atong Tuhan pahot mahatami mian di hami jala pahot mahami makaporsyai asa saat tami Tuhan hanguduan na seliling-liling. Plasoni di bagasan sadario muliate matuhan di luas sohami marpesta di tonga-tonga ni huriamon di pesta ulang tahun na pasapultuluhon huriam hakawipital pangrunang. Lau sekaligus di padomu dohot pesta gotilon lau makalasor di sudi dengan ibasam na kujalo hami di tonga-tonga ni ngulu nami maritina pinasupasum na hula hami di tonga-tonga ni akaulau nami di tonga-tonga ni keluarga nami. Laos di pasada tu pesta tahun kesehatian manang hasadaw ni roha asalam tu sadana roha ni huriam di ulaon di panghutonon dohot lau manghutok ko di nguluna siganupari. Di batama nami losoni pasaton nami dotuho nang ulau di tonga-tonga ni distrihon di napatu pasinode distrik di tanggal 14 sahat tu 15 di Surabaya. Homa Tuhan nama masu-masu salut ulau ni asa boy jupang akahaputusan jupang pakkatayon na dumenggan di pakubasion di panugunuguo di tonga-tonga ni huriam tujuluan ni ari. Losoni pasaton nami do Tuhan nang saluhut akka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni huriam di akka pakubasion homa Tuhan nama masu-masu. Luas masalut akka pakubasion dot akka ibadah-ibadah na nagsipatupon na di tonga-tonga ni huriamon. Dalan nami may mamuji do pasangapok ko, dalan nami may lamanada asin ni roham na sa pinasahatmu di ngulu nami. Losong ni pasaton nami do tuhon ang luas ni huriam na di bagasan parsahiton. Agusta Kristen Borusianipar dohot MU Tagalog. Tukoma Tuhan na majama, tukoma Tuhan na marugugoyhon, tukoma Tuhan na mamasu-masu obat to sudita he si Panganon na pinangan na sida asa parhitiam mo me Tuhan la mga lehon hahi paso di na sida paso-paso mo ng salut keluarga na marawat lehonom mo gugu lehonom mo ng hasabaro di na sida asa totong di patuduho jada di parbuihon ngulu na di bagasan holong ni roha di na marawat tungan namin na di bagasan parsahiton. Losong ni Tuhan pasaton nami do tuhon ang sudia kadongan nami namar ulang tahun di bagasan mingguan, ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun di pernikahan. Di ulang tahun kelahiran, Winda Sihombing, Ruth Hutagalung, Marta Panjaitan, R.C. Tohang, Novel Sirait, Nomensen Sihite, LMB Hutapea, Homa Tuhan na manabeka jang numur di nasida, na manabaya siniroham di nasida di bagasan ngulu na siganupari. Jala totong patugom muroha doa persyaun nasida di padalan ngulu nasa selam ditad dan nasida dengan dibasam dota siniroham na pinasahatmu di nasida siganupari. Asa sa diboto nasida makamulate honi tujulom dohot marsoba tuho tujuluan nyari. Losong ni diongan namin na marulang tahun di pernikahan keluarga Gultom Boru Lubis, keluarga Nababan Boru Simamora, totong maho Tuhan na manabay gajang nyumur do las ni roha di parsari peon nasida. Lehonom mo totong holong ni roha na si marujahat di bagasa ko mangarah nasida di tonga-tonga ni parsari peoni. Paso-paso mo Tuhan nasida di akaulon na siganupari. Paso-paso mo na ngakayanakon na pinasahatmu tu nasida. Losong ni Tuhan pasaton nami matuho nang akaulaw nami sa darion. Di pesta na nagsipatupon namin nung selesai ibadah, tukoma Tuhan na mamasu-masu, tukoma na margugoy ho panitia do paralado, asabuhay uli dengan ho barto na huhiri pami, parbuhe ni ulaon, parbuhe ni pesta na nagsipatupon namin sa darion. At tong mulate madipasatrohan namin di ho jalo matangyang namin, marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus nung matangyang kami di ho.
Amin. Tapuji Tuhatta marhite ede ya, tang pola maride langsung masuk kita tuh nama naruh amplop pesta gotilon. Nuaing saat mahita tu napa saat amplop pesta gotilon ima tu pakta tu anggaran HKBP Tamarunang untuk tahun 2022. Ima parbue ni panadaot tadi pasu-pasu ni debata naung ta jalo di nguluta. Taingot ma na manaburhon otik-otik dogotodonna jala na manaburhon managam pasu-pasu mangala pasu-pasu di namanggotil. Ganuk man yojar ni rohana, unang masian muruk manasian naso terjua. Ay dihaholongi de batado na las roha mangalehon. Ido tutu nama naburhon managam pasu-pasu jalan mangala pasu-pasu di namanggotil. Rodo hami manaruhon ganuk ni onjar ni rohanami lasdo rohanami Aidi haholongi de batado na las roha mangalehon. Roma hami tu alamami Tuhan pasahaton pilihan nami na pamadi tulong. Jalo mai gabi pilihan na khusus di harajon. Ope hamuhurian itu hatta na marlas ni roha sedarion. Sa palapatis patis ni sigalangan. Sa pala naing mangalehon tupak sayunang ma di paralangalangan. Ay marasar silogo-logo di tobak ni si Mamora. Say horas maama dohot ina ruas ni huriata HKBP Tamarunangon marroha jala Mamora tupahon ni Tuhata.
mengata pasahat piliata songoni dohok tupakta tu anggaran HKBP Tamarunang tahun 2022. Ita jakon cara tahanguluon mahatan nabadiai marmutik masi marlasuna marbunga maiyalabu hata nauli dohot pasu-pasu nitu hatta buanot tai sahat martongani jabu tai dehon mapadan hapor siaon lahu pahihiro hatta makanguluhon pasu-pasuna Tuhan namar mahani hami togu hami ruasmon. Tapasahat mapilian na tapapungon tudupan ni debata martang yang mahit. Ali debata ama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dot nasaw libasan na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilyon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijalo may kaibuap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jara ramoti. Asaw para siya kami pilianon. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasarani Tuhan debata ama nami pardenggan bahasa na sumurung. Narodo hami tujulom mabuan puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate marohanami ala di pasu-pasuho aka nahuula hami. Marlas ni roha hami nuaing mga lehon si lehon-lehon nami na denggan tuho. Nalaw pasangapon hodo hami. Ala ni pangaramotim di hami dohot yaka nahuula hami. Jala malua hami di bahenosian ragam ni parmaraan. Nahurang tamado hami niyan majalo asiniroham na gudangi. Ala jo tulaw si hami paretam. Say sesa madusa nami. Jala unang jujur pabahinan nami Sa ito gumahami marhite-hite si lehon-lehon mi. Asalam hupaw bahami roha na sohaseya. Jalalam huton hami Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asa hutad hami gudang ni si lehon-lehon mo tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate. Jala sa urupi maaka na pogos dohot na dangol. Unang loas mati at turaparon manang ise na magkabiyariho. Sa itatap man na haleonon. Jala suru pangurupi tunasida. Sa iyapoy maaka na mora na duma. Asa dilehon tuaka na hurangan.
Say pasu-pasu mahatam turuhan nami, ay ido hanguluan ni toddi nami. Say paingot tami di ujung ni dakka nami, asa unang holan hanguluan di tanoon hulului hami. Alay togu-togu mahami, asaw pareyak kami hanguluan dohot arta na soolo suda, sile honommo tuhami. Say pasu-pasu manamang gonggomi hami, dohot panguhum, rodiak karaja, asa tigor uhum nasida, jalasa diuluhon nasida paripenai, tuaka ulaon na denggan. Say paringgas mahami mula-ulaon, ay patik muhiadoy, asa lamor bilangan niaka na jukat, jalalam tutorop na parasiroha, na pasangapoko. Sa ibuan mahami, siyan rura hasusanon tulabungmu, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saut malomoni roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidaron hanguluan siapari, sa samadusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Jadoham mapasu-pasu sian Tuhan de batamatna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Horas selamat minggu madita saluhna, lo supasata mima tu panitia, lo manguruti ulota.